Harold, ay ninay, arina la. Buri ko diyang magnang nang ko, diyang akwa mo ng mga pali, ingmalan mo, masisira. Masisira, print. Akwa na na malaso ning malan mo. Pero yung print, aliya pa masira. Yun o, pakanang ng mo, Harold. Anyway, namus ninitang bayong kain na ning olu, ken balibago. Visit tayo po, potang mayari ne. Thank you, olu. Alright. Naman nila. Hehe.